Álvaro Pino, Clínica Veterinaria Pontareas, Pontecamper, Aluarmo, Grupos Estelo, Lumea Soluciones Eléctricas, Clínica Isla, SLAP Arquitectura de Interiores, Rodosa, Concesionario Oficial Renault, Love Cars, Limpiezas Pontareas, Betravel, Agencia de Viajes, Darlín, Bopapel, Proyecto 3, Pizzería Pícola, Tapería Tragadeira Vigo, Maderas Castro, Notaría Pontareas, El Regreso, Papelón con Limón Barnes y Branch, Frutas Catusa, Nano, System Track, Feipa, Elico, Bodegas Villanueva, Persianas Puga, Metal Diam, Empresas Autocares Raúl, Indupanel, Omega Publicidad, Casa Rural, La Electoral, Casa Rural Urcela, Clubnatación.com, Roupa e Material Deportivo e, como non, familias, voluntarios, nadadores e demais achegados do Club Natación Pontareas que colaboran desinteresadamente para que este campeonato sexa posible. Benvidas e benvidos a Ponteareas. Estamos na piscina do Complexo Deportivo Álvaro Pino, donde se disputa o Campeonato Galego Open Master de Inverno, organizado pola Federación Galega de Natación e o Club Natación Ponteareas, en o que participan máis de 370 nadadoras e nadadores pertencentes a 28 clubes. Antes de comenzar as probas, damos a benvida a todos os clubs participantes. Club Hércules Termaria, Agrupación Deportiva Fogar, Agrupación Deportiva Náutico de Narón, Club del Mar de San Amaro, Club Deportivo Natación Cidade de Santiago, Club Fluvial de Lugo, Club Hércules Termaria, Club Marina Ferrol, Club Muller en Forma, Club Natación Arteixo, Club Natación Coruña, Club Natación Culleredo, Club Natación Escola Salvamento a Estrada, Club Natación Escualos, Club Natación Ferrol, Club Natación Galaico, Club Natación Liceo, Club Natación Monforte de Lemos, Club Natación Mos, Club Natación Pabellón Ourense, Club Natación Ponteareas, Club Natación Portamiñá, Lugo, Club Natación Redondela, Club Natación Vigo, Rías Baixas, Club Natación Xove, Club Traviesas Natación, Club Triatlón Coruña, Real Club Náutico de Vigo, Sporting Club Casino. Moita sorte a todas e a todos e comenzamos. Nesta primeira xornada se nadarán as seguintes probas: 4 por 50 metros estilos mixto, 400 metros libre femenino, 400 metros libre masculino, 50 metros espalda femenino, 50 metros espalda masculino, 200 metros estilos femenino, 200 metros estilos masculino, 100 metros mariposa femenino, 100 metros mariposa masculino, 100 metros braza femenino, 100 metros braza masculino, 100 metros espalda femenino, 100 metros espalda masculino, 4 por 50 metros libre femenino e 4 por 50 metros libre masculino. A continuación, daremos paso ao himno de Galicia tocado coa gaita.
Por favor, que os nadadores das primeiras series acudan á cámara de salida. Empezamos coa proba número 1, 4 por 50 metros estilos mixto. Serie 1, pola pista 2, Traviesas, pola pista 3, o Club Natación Vigo Rías Baixas, pola pista 4, o Club Natación Pabellón Ourense e pola pista 5, o Club Natación Ponte Areas.
Serie 2, pola pista 1, o Club Natación Galaico. Pola pista 2, o Club Natación Salestra. Pola pista 3, o Club Natación Pontareas. Pola pista 4, o Club Natación Pabellón Ourense. E pola pista 6, o Club Natación Traviesas. Por favor, o Club Natación Traviesas do relevo do 200 más 280 que acuda a Secretaría de Competición, por favor.
Serie 3, pola pista 2, o Club Natación Coruña. Pola pista 3, o Club Natación Galaico. Pola pista 4, o Club Natación Marino. Pola pista 5, o Club Natación Arteixo. E pola pista 6, o Club Natación Pabellón Ourense. Serie anterior, o nadador da pista 6 foi descalificado por nado irregular do primeiro nadador.
Serie 4, pola pista 1, o Club Natación Monforte. Pola pista 2, o Club Natación Culleredo. Pola pista 3, o Club Natación Hércules. Pola pista 5, o Club Natación Pontareas. E pola pista 6, o Club Natación Pontareas. Serie 5,
Pola pista 1, o Club Natación Hércules. Pola pista 2, o Club Natación Escuelos. Pola pista 3, o Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 5, o Club Natación Vigo Rías Baixas. E pola pista 6, o Club Natación Ponteareas.
Serie 6, pola pista 1, pola pista 3, o Club Natación Escualos. Pola pista 5, o Club Natación Escualos. E pola pista 6, o Club Natación Vigo Rías Baixas. Anterior, o relevo da pista 1 foi descalificado por nado irregular do segundo relevista. Serie 7, pola pista 1, o Club Natación Hércules. Pola pista 3, o Club Natación Cidade de Santiago. Pola pista 4, o Club Natación Sobe. Pola pista 5, o Club Natación Galaico. E pola pista 6, o Club Natación Coruña.
8, pola pista 1, o Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 2, o Club Natación Coruña. Pola pista 4, o Club Natación Fluvial. Pola pista 5, o Club Natación Pontareas. E pola pista 6, o Club Natación Portamiñán. Santiago Fernández Núñez, do Club Natación Santiago. Por favor, acuda á Secretaría de Competición. Atención, por favor. Santiago Fernández Núñez, do Club Natación Santiago, con un tempo de 32 segundos y 93 centésimas, ha batido un récord gallego de más 60 años. Agora va a dar comezo a proba 2, 400 metros libre femenino. Serie 1, pola pista 1, Carmen Sueiro, do Club Natación Pontareas. Pola pista 2, Ana María Bensado Fernández, do Club Natación Pontareas. Pola pista 3, María Sánchez, do Club Natación Pontareas. Pola pista 4, Susana Reboreda, do Club Natación Escualos. E pola pista 5, Teresa Pérez, do Club Natación Pabellón Ourense.
Na serie anterior, o equipo de relevos da pista 2 foi descalificado por posta anticipada do segundo relevista. Por favor, Sara Ibáñez, do Club Natación Ponteareas, acuda á Secretaría de Competición.
relevo da Serie 8 do Club Natación Ponteareas, con un tiempo de 2 minutos, 2 segundos y 96 centésimas, ha batido o récord gallego de más 80 años. Serie 2, pola pista 2, María Rodríguez, do Club Natación Pabellón Ourense. Pola pista 3, Lorena Andón, do Club Natación Casino. Pola pista 4, María Luisa Otero, do Club Natación Salestra. Pola pista 5, María Gloria, do Club Natación Arteixo. E pola pista 6, Nuria Carnacho, do Club Natación Casino.
Serie 3, pola pista 1, María Nieves Sánchez, do Club Natación Casino. Pola pista 2, Noemi Fariña, do Club Natación Galaico. Pola pista 4, Cristina García, do Club Natación Hércules. Pola pista 5, María Elena Molanes, do Club Natación Ponteareas. E pola pista 6, Sonia Pérez, do Club Natación Escualos.
Serie 4, pola pista 1, María Cristina Calviño, do Club Natación Pontareas. Pola pista 2, Leticia Olmo, do Club Natación Pontareas. Pola pista 3, Belén Rodríguez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 4, Elvira Vilaliliño, do Club Natación Salestra. Pola pista 5, Ana Regueiro, do Club Natación Vigo Rías Baixas. E pola pista 6, Iria Fernández, do Club Natación Portamiñán.
Serie 5. Pola pista 1, Marta Prado, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 2, Marta Mira, do Club Natación Escualos. Pola pista 3, Verónica Varela, do Club Natación Pontareas. Pola pista 4, Paula Araujo, do Club Natación del Mar. Pola pista 5, Nuria Multilva, do Club Natación Pontareas. E pola pista 6, Marta Salgado, do Club Natación Muller. Bueno,
Serie 6. Pola pista 1, Jessica González, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 2, Cira Sánchez, do Club Natación Escualos. Pola pista 3, Almudena Quereda, do Club Natación Liceo. Pola pista 4, Sofía Suárez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 5, María de Lorenzo, do Club Natación Escualos. E pola pista 6, Lucía Freijo, do Club Natación Coruña.
Serie 7, pola pista 1, Rita Hernández, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 2, Aroa Freire, do Club Natación Portamiñá. Pola pista 3, Gracia Suárez, do Club Natación Pontareas. Pola pista 4, Alba Franco, do Club Natación Fluvial. Pola pista 5, Elena Fernández, do Club Natación Hércules. E pola pista 6, María Terceiro, do Club Natación del Mar.
Agora vai dar comenzo a proba 3, 400 metros libre masculino. Serie 1, pola pista 2, José Manuel Lago, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, José Ramón Perdiz, do Club Natación Escualos. Pola pista 4, Ángel Blanco, do Club Natación Pabellón Ourense. Pola pista 4, José Manuel Area, do Club Natación Calaico. E pola pista 5, Borja Gómez, do Club Natación Pontareas. Por favor, Alba Franco, do Club Natación Fluvial, e Gracia Suárez, do Club Natación Pontareas, acudan á Secretaría de Competición, por favor. Por favor, atención. Alba Franco, do Club Natación Fluvial, con un tempo de 4 minutos, 40 segundos e 43 centésimas, ha batido o récord galego de 30 anos. Un forte aplauso, por favor. Tamén García Suárez, do Club Natación Pontareas, con un tempo de 4 minutos, 41 segundos e 21 centésimas, ha batido o récord galego de máis 20 anos. Un forte aplauso, por favor.
Serie 2, pola pista 1, Manuel Monroy, do Club Natación Pontareas. Pola pista 2, Fausto Hernán, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, Guillermo Fidalgo, do Club Natación Traviesas. Pola pista 4, Ángel Blanco, do Club Natación Pabellón Ourense. Pola pista 5, José Carlos Taboada, do Club Natación Salestra. E pola pista 6, Abeliño Castro, do Club Natación Galaico.
Serie 3. Pola pista 2, Fernando Suárez, do Club Natación Hércules. Pola pista 3, Barreiro Fernández, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 4, Manuel Ramón García, do Club Natación Pabellón Ourense. Pola pista 6, Ricardo Rodríguez, do Club Natación Mos. Na serie anterior, o nadador da pista 5 foi descalificado por salida anticipada.
Serie 4. Pola pista 1, Antonio Duro, do Club Natación Salestra. Pola pista 2, Francisco José García, do Club Natación Narón. Pola pista 3, Iván Martínez, do Club Natación Pontareas. Pola pista 4, Víctor Manuel Mourinho, do Club Natación Pontareas. E pola pista 5, José Concesido, do Club Natación Cidade de Santiago.
Serie 5. Pola pista 1, David González, do Club Natación Portamiñán. Pola pista 2, Rodrigo Carballo, do Club Natación Galaico. Pola pista 3, Juan Figueira, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 4, Juan Iribarnegara, do Club Natación Galaico. Pola pista 5, Daniel García, do Club Natación Galaico. E pola pista 6, Fernando Bouso, do Club Natación Escualos. Atención, por favor. Manuel Ramón, do Club Natación Pabellón Ourense, que acuda á Secretaría de Competición, por favor. Por favor, José Codeixo López, do Club Natación Cidade de Santiago, acuda á Secretaría de Competición. Atención, por favor. José Codeixo López, do Club Natación Cidade de Santiago, con un tempo de 5 minutos, 52 segundos e 53 centésimas, ha batido o récord galego de más 65 anos. Un forte aplauso, por favor.
Atención, por favor. Manuel Ramón García Colomo, do Club Natación Pabellón Ourense, con un tempo de 6 minutos, 7 segundos e 65 centésimas, ha batido el récord galego de más 70 anos. Un fuerte aplauso, por favor. Serie 6, pola pista 1, Sergio Picalo, do Club Natación Salestia. Pola pista 2, Sergio Betancourt, do Club Natación Galaico. Pola pista 3, Rubén Álvarez, do Club Natación Escualos. Pola pista 4, Julio Fierro, do Club Natación Hércules. Pola pista 5, Manuel Pérez, do Club Natación Escualos. E pola pista 6, Javier Maneiro, do Club Natación Escualos.
Pola pista 1, Santiago Presa, do Club Natación Galaico. Pola pista 2, Manuela Buín, do Club Natación Cidade de Santiago. Pola pista 4, Antonio Rivas, do Club Natación Casino. Pola pista 5, David González, do Club Natación Hércules. E pola pista 6, Tiziano Domínguez, do Club Natación Cidade de Santiago. propietario dun Renault Clio con matrícula 9848
HVR, que está mal estacionado, por favor, muévalo. Serie 8, por la pista 1, Javier Sevilla, do Club Natación Escualos. Por la pista 2, Gabriel Bay, do Club Natación Arteixo. Por la pista 3, Gonzalo Iglesias, do Club Natación Hércules. Por la pista 4, Sergio García, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Por la pista 5, Antón Muiño, do Club Natación Coruña. E por la pista 6, Jesús Blanco, do Club Natación Narón.
Serie 9. Pola pista 1, Denis Incuti, do Club Natación Pontareas. Pola pista 2, Martín Carrera, do Club Natación Pontareas. Pola pista 3, Marcos Martínez, do Club Natación Pontareas. Pola pista 4, Jorge Pastoriz, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 5, Román Sánchez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. E pola pista 6, Cristian González, do Club Natación Arteixo. Agora va a dar momento a proba 4, 50 metros espalda femenino.
Serie 1, pola pista 2, Marta Saladina González Rodríguez, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Maroto Reglero, do Club Natación Traviesas. Pola pista 4, Isabel Moral Rubio, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 5, María Luisa Pérez Domínguez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Serie 2, pola pista 1, María José Fernández, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 2, Ana Besada, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Ángeles Míguez, do Club Natación Galaico. Pola pista 4, Lorena Andou, do Casino. Pola pista 5, María Olga Martínez, do Rías Baixas. Pola pista 6, Marina Rodríguez, do Club Natación Ponteareas.
Serie 3, pola pista 1, Elena María Brozos, do Cidade de Santiago. Pola pista 3, Susana Martínez, do Monforte. Pola pista 4, Silvia Serrano, do Traviesas. Pola pista 5, Marta Vázquez, do Club Marina. Na serie anterior, as nadadoras da pista 3 e 4 descalificadas por viraxe irregular. Serie 4, pola pista 1, Covadonga González, do Club Natación Galaico. Pola pista 2, Alba González, do Monforte. Pola pista 3, Purificación López, do Hércules. Pola pista 4, Dolores Sá, do Culleredo. Pola pista 5, Nieves Sánchez, do Casino. E pola pista 6, Nuria Garnacho, do Casino. Na serie anterior, descalificada a nadadora da pista 1 por nado irregular. Pola pista 1, María Rosa Villasante, do Natación Coruña. Pola pista 2, Adela López, do Pabellón de Ourense. Pola pista 3, Margarita del Amo, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, Rosana Sousa, do Club Natación Mos. Pola pista 5, Carla Fuentes, do Galaico. Pola pista 6, Belén Rodríguez, do Rías Baixas. Serie 6, pola pista 1, Blanca Roy, do Rías Baixas. Pola pista 2,
Marta Salgado, Muller en Forma. Pola pista 3, Liliana Barja, do Traviesas. E pola pista 6, Viviana Molino, do Rías Baixas. Serie 7, pola pista 2, Cristina García, do Pabellón de Ourense. Pola pista 3, María Fernández, do Cidade de Santiago. Pola pista 4, Leticia González, do Xove. Pola pista 5, Macarena Ojea, do Portamiñá. E pola pista 6, Paula Mira, dos Escualos. Serie 8, pola pista 1, Andrea Muiño, do Natación Coruña. Pola pista 2, Tatiana Baliño, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Andrea Albite, do Xove. Pola pista 4, Nerea Méndez, do Rías Baixas. Pola pista 5, María González, do Cidade de Santiago. E pola pista 6, Zaira Lemos, do Club Natación Ponteareas. Entiendo que tú serás siempre ese sueño que más yo intento a tu ángel de la guarda que comparta que en vez de valor ya la batalla para ganarla. Serie 9, pola pista 1, Sara González, do Arteixo. Pola pista 2, Clarisa Gesto, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Carmen Vitoria Souciño, do Portamiñá. Pola 4, Claudia Abasolo, do Natación Coruña. Pola pista 5, Alba do Pereiro, do Natación Coruña. E pola pista 6, Tania López, do Natación Ferrol. Quiero ser tu carnaval, tus principios y tus finales. Quiero ser el mar donde puedas ahogar todos tus males. Quiero que seas mi tango de verde y soctavillas, mi media luna de 1000 libros, mi octavo. El baile de mi solo en la cremallera y los botones. Quiero que lleves tu falda y también mis pantalones.
pista 3, Pascual Gutiérrez, do Hércules. Pola pista 4, Sara Ibáñez, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 5, Raquel Soilán, do Fluvial. E pola pista 6, Natalia Lago, do Natación Coruña. Proba 5, 50 espalda masculino. Pola serie 1, pola pista 1, Borja Gómez, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 2, Francisco Araujo, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Manuel Pérez, do Culleredo. Pola pista 5, Alejandro Villoria, do Traviesas. E pola 6, Javier Santamarina, do Traviesas. Apareceu un pendiente anillo dorado na piscina pequena. Se alguén o identifica, pode pasar por aquí a recollelo. Serie 2, pola pista 1, Manuel Monroy, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Alvarino Crespo, dos Escualos. Pola pista 4, Guillermo Erruzo, do Galaico. Pola pista 5, Carlos Lorenzo, do Pabellón de Ourense. E pola pista 6, Iván Giraldez, do Club Natación Ponteareas. Na pista 1 apareceu un auricular inalámbrico. Tamén poden pasar a recollelo por aquí.
pista 1, Ricardo Rodríguez, do Club Natación Mos. Pola pista 2, Lucio Terrén, do Rías Baixas. Pola pista 4, José Cadavid, do Pabellón de Ourense. Pola pista 5, Emilio Rodríguez, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, Ramón Mariño, do Pabellón de Ourense. Serie 4, pola pista 1, Manuel Fidalgo, do Traviesas. Pola 2, Víctor Mourinho, do Club Natación Ponteareas. Pola 3, Jesús Guridi, do Fluvial. Pola pista 4, Lorenzo Fernández, do Rías Baixas. Pola 5, José Antonio Martínez, do Triatlón Coruña. Pola pista 6, Carmelo San Jorge, do Arteixo. Serie 5, pola pista 1, Nicolás Pesegueiro, do Club Natación Mos. Pola 2, César Lamos, do Culleredo. Pola 3, Xosé Anxo Ferreira, do Redondela. Pola pista 4, José Manuel García, do Club do Mar. Pola pista 5, Manuel Pérez, do Rías Baixas. Pola pista 6, Xosé Ramón Carneiro, dos Escualos. Serie 6, pola pista 1, Jorge Pascual, do Club Natación Ponteareas. Pola 2, Pablo Cabanela, do Cidade de Santiago. Pola pista 3, Andrés Carrera, do Club Natación Ponteareas. Pola 4, Adrián Fontán, do Club Natación Mos. Pola pista 5, Alberto Aliaga, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, Pablo Balsa, do Club Marina.
Serie 7, pola pista 1, Manuel José Martín, do Arteixo. Pola 2, Jesús España, do Cidade de Santiago. Pola 3, Xosé Carlos Yáñez, do Hércules. Pola 4, Elías Pérez, do Rías Baixas. Pola 5, Manuel Sánchez, dos Escualos. E pola 6, Telmo Pérez, do Marina. Serie 8, pola pista 1, Víctor Touriño, do Club Natación Marina. Pola pista 2, Miguel Iglesias, do Fluvial. Pola pista 3, Javier Puente, do Cidade de Santiago. Pola pista 4, Eric Matías, do Hércules. E pola 5, Alejandro Bastida, do Salestra. Serie 9, pola pista 1, Hugo Nogueira Pinto, dos Escualos. Pola pista 2, Héctor Dieguez, do Portamiñá. Pola pista 3, Martiño Fortes, dos Escualos. Pola pista 4, Carballo Barroso, do Club Natación Galaico. Pola pista 5, Agustín de la Paz, do Marina de Ferrol. E pola pista 6, Gabriel Raiz, do Arteixo. Serie 10, pola pista 1, Manuel Rodríguez, do Cidade de Santiago. Pola 2, Juan José Bernarde, do Cidade de Santiago. Pola 3, Bruno Oroza, do Xove. Pola 4, David Rodríguez, do Cidade de Santiago. Pola 5, Raúl Saavedra, do Hércules. E pola 6, Rubén Fouz, do Hércules.
do Fluvial. Pola 2, Juan Manuel Ferro, do Xove. Pola 3, Diego Lago, do Natación Coruña. Pola 4, Raúl Hermida, do Club Natación Narón. Pola 5, Javier Freire, do Rías Baixas. E pola 6, Santiago Fernández, do Cidade de Santiago. Serie 12, pola pista 1, Isaac Rivas, do Hércules. Pola 2, Javier Alonso, do Club Natación Ponteareas. Pola 3, Ismael Pérez, do Monforte. Pola 5, Iván Lobelle, do Fluvial. E pola 6, Daniel Eirir, do Club Natación Mos. Proba 6, 200 estilos feminino. Serie 1, pola pista 1, Lourdes Melón, do Club Natación Ponteareas. Pola 2, Gloria Oreiro, do Arteixo. Pola 4, Susana María Carballo, do Hércules.
Pola pista 1, Teresa García, do Club Natación Portamillán. Pola 2, Belén López, do Club Natación Hércules. Pola 3, Helen Jane Sanderson, do Club Natación Culleredo. Pola pista 4, Ana María Balado, do Pabellón de Ourense. Pola pista 5, Ana Regueiro, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 6, Purificación López, do Club Natación Hércules. Recordamos que apareceu un pendiente dourado de aro na piscina pequena. Si alguén o perdeu, pode pasar a recollelo por megafonía. Pola pista 1, María Regueira, do Club Natación Hércules. Pola pista 2, Jessica González, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, Ana Paula Eijo, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4,
Salma Frecchi, do Club Natación Escualos. Pola pista 5, Rita Hernández, do Vigo Rías Baixas. E pola pista 6, Paula González, do Club Natación Ponteareas. Sometimes I give myself the drinks. Serie 4, pola pista 1, María González, do Cidade de Santiago. Pola pista 2, Rosalía García, do Club Natación Galaico. Pola pista 3, Gracia Suárez, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, Nina Rodríguez, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 5, Aroa Freige, do Club Natación Portamiñá. Pola pista 6, Sabela Ben, do Club Natación Xove. So I better hold
Proba 7, 200 estilos masculino. Serie 1, pola pista 1, César Pose. Do fogar, pola pista 2, Antonio Duro. Do Estrada, pola pista 3, Pablo Balsa. Do Marina de Ferrol, pola pista 4, Lorenzo Fernández. Do Rías Baixas. Pola pista 5, Carlos Lorenzo, do Pabellón de Ourense. E pola pista 6, Carmelo San Jorge, do Club Natación Arteixo. Atención, por favor. María González, do Cidade de Santiago. Récord galego. Elina Rodríguez, do Rías Baixas. Por favor, acérquense a megafonía. It's right there for my eyes and I can take it if it's what I want to do. I believe in this is starting to feel right. It's right there for my eyes and I can taste it. It's my sweet baby. I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. I can say it's what you
pola pista 1, Nicolás Pexegueiro, do Club Natación Mos. Pola 2, José Ángel Fernández, do Cidade de Santiago. Pola 4, Aitor de Luís, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Del Náutico de Vigo. Pola pista 5, Xavier Novales, do Rías Baixas. E pola pista 6, Pedro Lois Suárez, do Club Natación Ponteareas. Atención, María González, récord galego 200 estilos en máis 40. Un forte aplauso. Hope that you fall in love. It hurts so bad. Only way you can know all you have. And I hope that you don't suffer the take pain. Hope when the moment comes, you'll say. Atención, Nina Rodríguez Rodríguez, do Rías Baixas, récord galego 200 estilos máis 20. Un forte aplauso. Hope that you spend your days, but they all add up. And when the sun goes down, you raise your cup. Oh, I wish that I could witness all your joy and all your pain. But until my moment comes, I say. Atención, ademais do pendiente dourado, apareceron un móvil e un faz masculino azul e rosa. I swear I live. I swear I live. I swear I Serie 3, pola pista 1, Benjamín Prego, do Club Natación Ponteareas. Pola 2, Jesús España, do Cidade de Santiago. Pola 3, Ángel Pereira, do Club Natación Escualos. Pola pista 4, Pablo Cabanelas, do Cidade de Santiago. Pola 5, Rubén Álvarez, dos Escualos. E pola 6, David González, do Club Natación Portamiñá. Wanna try
Momentarily out of action, temporarily out of mind, so absolutely fine. Serie 4, pola pista 1, Roberto Mourinho, do Club Natación Ponteareas. Pola 2, Bruno Oroza, do Club Natación Xove. Pola 3, David Martínez, do Club Natación Galaico. Pola 4, Óscar Tirado, do Culleredo. Pola 5, Marcos Guimarães, do Club Natación Portamiñá. E pola pista 6, Rubén Pou, do Club Natación Hércules.
Pola pista 2, Pablo Mera, do Hércules. Pola pista 3, Josué Pazos, dos Escualos. Pola pista 4, David Martínez, do Club Natación Monforte. Pola pista 5, Sergio González, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 6, Anselmo García, do Club Natación Xove. Santiago Garabatos, do Club Natación Mos. Pola pista 3, Javier Alonso, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, David Rodríguez, do Cidade de Santiago. Pola 5, Telmo Calle, do Club Natación Galaico. Pola 6, Daniel Eirir, do Club Natación Mos. Recordamos
Pola pista 2, Lourdes Melón, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, Loira Fernández, do Club Natación Ponteareas. Atención, Santiago Garabatos, acérquese ao posto de árbitros. Gracias. Pola pista 2, Liliana Barja, do Club Natación Traviesas. Pola pista 3, Paula González, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 5, Cristina Calviño, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, María del Monte Sobrino, do Club Natación Ponteareas. Mos, récord galego, máis 50 en 200 estilos. Un aplauso.
pista 2, María Regueira, do Club Natación Hércules. Pola pista 3, Eva Pérez, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 4, Paula Araújo, do Club Cidade do Mar. Pola pista 5, Terceiro Delgado, do Cidade do Mar. E pola pista 6, Cristina María García, do Club Natación Hércules. Pola pista 1, Marta Prado, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, Alba Franco, do Club Natación Fluvial. Pola pista 4, Blanca Hermida, do Marina de Ferrol. Pola pista 5, Cora Vinagre, do Sporting Casino. E pola pista 6, Elena Fernández, do Club Natación Hércules.
César Pose. Do Fogar, pola pista 3, José Manuel Martínez, do Monforte. Pola pista 4, Luís Ferreiro, do Pabellón de Ourense. Los Escualos. Pola pista 2, Xosé Anxo Ferreira, do Club Natación Redondela. Pola pista 3, Enrique Mandado, do Club Natación Hércules. Pola pista 4, Xavier Novales, do Vigo Rías Baixas. Pola 5, Alejandro Ros, do Rías Baixas. Pola pista 6, Pedro Lois Suárez, do Club Natación Ponteareas.
Sergio Betancourt, do Club Natación Galaico. Pola pista 3, Óscar Gutiérrez, do Rías Baixas. Pola pista 4, Emilio Fernández, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 5, Fernando Suárez, do Club Natación Hércules. Pola pista 6, Francisco José Barcia, do Club Natación Narón. Pola pista 3, Daniel Muino, con natación Ferrol. Pola pista 4, Héctor Martínez, con natación Narón. Pola pista 5, Javier Lameiro, do Club Natación Hércules. Pola pista 6, Pablo Cao, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 1, Raúl Saavedra, do Club Natación Hércules. Pola 2, Gonzalo Iglesias, do Club Natación Hércules. Pola 4, Román Sánchez, do Vigo Rías Baixas. Pola 5, Cristian González, do Club Natación Arteixo.
Por la pista 6, Enrique Tapia, con natación Coruña. Manuel Ibáñez, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 2, Antón Muiño, do Natación Coruña. Pola pista 3, Adrián Bouza, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, Jorge Pastoriza, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 5, Rubén Domínguez, do Real Club Náutico de Vigo. Pola pista 6, Javier Freire, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 1, Hugo Cancela, do Club Natación Ponteareas. Pola 2, Iván Lobelle, do Fluvial. Pola pista 4, Martín Carrera, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 5, Santiago Suárez, do Club Natación Monforte. Pola pista 6, Marcos Martínez, do Club Natación Ponteareas.
Carmen Sueiro, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Clara Fernández, do Pabellón de Ourense. Pola 4, Nuria Guardiola, do Club Natación Ponteareas. Atención, Blanca Hermida, do Marina de Ferrol, récord galego 100 polvoreta, máis 40. Un forte aplauso. Pola pista 3, Covadonga González, do Club Natación Galaico. Pola pista 4, Bárbara Carballeira, do Club Natación Escualos. Pola pista 5, Marina Rodríguez, do Club Natación Ponteareas.
Pola pista 2, Sánchez Barreiro, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Carla Fuentes, do Club Natación Galaico. Pola pista 4, Dolores Sá, do Culleredo. Pola 5, Rodríguez Vázquez, do Pabellón de Ourense. Pola pista 6, María Teresa Celevín, do Club Natación Galaico. Pola pista 1, Sonia Pérez, do Club Natación Escualos. Pola pista 3, Yolanda Simois, do Salvamento Estrada. Pola pista 4, Noemi Fariña, do Club Natación Galaico. Pola pista 5, María Olga Martínez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 6, Susana Reboreda, do Club Natación Escualos. Atención, na serie anterior, a nadadora da pista 3 descalificada por nado irregular.
Salvamento Estrada. Pola pista 2, Coral González, do Natación Escualos. Pola pista 3, Isaura Castro, do Club Natación Rubial. Pola pista 4, Susana Martínez, do Club Natación Monforte. Pola pista 5, María Elena Molanes, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, Almudena Quereda, do Club Natación Liceo. Atención, na serie anterior, a nadadora da pista 1 descalificada por nado irregular. Un día soñando mis sueños, oye, que estaba soñando contigo, soñar con hacerte el amor y soñé que no he acabado conmigo, sino que sueño contigo, que cada contado, cuerpo con cuerpo, a que todo de tu pelo tu piel a la vez, aún despierto recuerdo, ojalá no te hubiera conocido nunca. Serie 6. Pola pista 1, Adela López, do Pabellón de Ourense. Pola pista 2, Isabel Mir, do Club Natación Escualos. Pola pista 3, Elvira Vilariño, do Salvamento Estrada. Pola pista 4, Andrea Albite, do Club Natación Xove. Pola pista 5, Karina Diegue, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 6, Leticia González, do Club Natación Xove. Seguí con lo mismo.
Pola pista 2, María Carballal, do Club Natación Xove. Pola pista 3, Elisa Torre, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 4, Helen James Anderson, do Culleredo. Pola pista 5, Naín Covelo, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, Andrea Pazos, do Club Natación Ponteareas. Estoy cansado de salir de noche y ver siempre la misma gente. Estoy flipando de que la gente se invente, cuente y lo reinvente. Apoltronado en el sofá de mi casa, vente, si está caliente. Más tragos, vamos al mismo sitio, todos aquí lo orientes. Alucinando de que me miren de arriba abajo como un delincuente. Intoxicado de que me pongan esa puta música indiferente. Quiero entrar en tu garito con zapatillas que no me miren mal pasar. Estoy cansado de siempre lo mismo, la misma historia y quiero cambiar. Me pena tanta tontería, quiero un poquito de normalidad. Pero a ver, mírame, mira tronco, no veo mi sitio y no puedo aparcar. Estoy muy harto de que me digan si no estás en lista no puedes pasar. Sobre el K4 tenemos zona super mega guay en Calaveras. Abarrotado, hay un foro limitado y ahora toca suena a mí. Nos han multado, en tu coche se ha llevado la grúa municipal. Quiero entrar en tu garito con zapatillas que no me miren mal pasar. Estoy cansado de siempre lo mismo, la misma historia y quiero cambiar. Me pena tanta tontería, quiero un poquito de normalidad. Pero a ver. Serie 9, pola pista 1, Salma Mario, natación escualos. Pola pista 2,
Ana Paula Eijo, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 3, Rosalía García, do Club Natación Galaico. Pola pista 4, Pilar Vázquez, do Natación Xove. Pola pista 5, Laura Blanco, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, Nerea Méndez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Atención, Dolores Sanz, do Culleredo, acérquese a megafonía. Serie E, Raquel pola pista 1, Raquel Legal, do Club Natación Arteixo. Pola pista 2, Nina Rodríguez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, Lidia Blas, do Natación Coruña. Pola pista 4, Isabela B, do Club Natación Xove. Pola pista 5, Raquel Sollán, do Club Natación Mundial. Pola pista 6, Arantxa Rivas, do Natación Garón. Atención, Dolores Sanz, do Culleredo, acérquese a megafonía.
la pista 1, Alejandro Villoria, de natación traviesas. Por la pista 2, José Manuel Area, de Club Natación Galaico. Por la 3, Manuel Pérez, de Culleredo. Por la 4, Iván Lago, de Club Natación Ponteareas. Por la 5, Francisco Araujo, de Club Natación Ponteareas. Atención, Dolores Sar, récord galego de braza feminino en máis 65. Un forte aplauso. Por la pista 2, Yuri Bachenko, do pabellón de Ourense. Por la pista 3, Ignacio Díez, do Portamiñá. Por la pista 4, José Araujo, do Natación Escualos. Por la pista 5, Álvaro Fernández, do Club Natación Mos. Por la pista 6, Fausto Hernán, do Vigo Rías Baixas. Para
natación Ponteareas. Pola 2, Rodríguez Queiruga, do natación Coruña. Pola 3, José Carlos Taboada, do Salvamento a Estrada. Pola 4, Rodrigo García, do natación Fluvial. Pola pista 5, Emilio Torres, do Club Natación Monforte. Pola pista 6, Rubén Carrera, do Club Natación Ponteareas. Si mi corazón no se viste solo, es porque no he encontrado su medio limón. Luchando se buscando andar la vida, vive con 100 gatos en un callejón. Y en el horizonte de mi pecho en llamas, soy un Superman que busca tu cariño. El sujeto de Urano mamá, una puta con horario de oficina. Y puse tus recuerdos a remojo y flota porque el agua está salada, salada porque brotan de mis ojos lágrimas desordenadas. No pienses que estoy loco por vivir a mi manera. Voy a pasarme todo el día bebiendo y por la noche pegado a una botella. Si mi corazón sigue de calavera, es porque aún no he aprendido a disimular. Cada vez que me pasando tus Serie 4. Pola pista 1, José Antonio Martínez, do Triatlón Coruña. Pola pista 2, David Fernández, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, Ramón Mariño, do Pabellón de Ourense. Pola pista 5, Mariano Alonso, do Natación Fluvial. Pola pista 6, Mario López, do Salvamento a Estrada. un jardín de la alegría para hacer más divertidos mis días. Y he soñado que dormía entre tus piernas y he dejado el sueño patas arriba. Y puse tus recuerdos a remojo y flotan porque el agua está salada, salada porque brotan de mis ojos lágrimas desordenadas. No pienses que estoy loco por vivir a mi manera. Voy a pasarme todo el día bebiendo y por la noche pegado a una botella sin ti. Y cuanto más vacía, más saltas la verdad que salto pa' huir. Un paseo
hacia ningún lugar, es un rodeo. Y entramos en un bar, parecía tranquilo. Se podía incluso hablar aquí unos litros. Que esto del verano es como el rascar. Todo es empezar, siempre bebemos más cerveza de la que podemos tragar. Vaya puta borrachera hemos cogido. Ya no veo receta ni de lejos, no veo nada, pero pienso, luego aún existo, nos reímos solo, nos reímos con ganas, no nos da la gana de ponernos serio, de ponernos serio, nos reímos solo, nos reímos con ganas, no nos da la gana de ponernos serio, de ponernos serio. Estamos promesas, porque están a punto de llegar nuestras colegas, que tienen un reto. Serie 5, por la pista 1, Javier Maneiro, con natación escualos. Por la pista 3, Benjamín Prego, do Club Natación Ponteareas. Por la pista 4, Alvarino Crespo, do Natación escualos. Por la pista 5, Óscar Gutiérrez, do Vigo Rías Baixas. Por la pista 6, Santiago Presa, do Club Natación Galaico. Con el tiempo que saldrá, tengo un problema. Esto del bebé conlleva el agua. Vuelvo en un día, siempre bebemos más cerveza. Na serie anterior, o nadador da pista 6, descalificado por viraxe irregular. El camino de lejos no veo nada, pero pienso, luego aún existo, nos reímos solo, nos reímos con ganas, no nos da la gana de ponernos serio, de ponernos serio, nos reímos solo, nos reímos con ganas, no nos da la gana de ponernos serio, de ponernos serio, siempre bebemos más cerveza de la que podemos tragar. Vaya puta borrachera hemos cogido. Ya no veo de cerca ni de lejos, no veo nada, pero pienso, luego aún existo, nos reímos solo, nos reímos con ganas, no nos da la gana de ponernos serio, de ponernos serio, nos reímos solo, nos reímos con ganas, no nos da la gana de ponernos serio, de ponernos serio. Serie 6, por la pista 1, Telmo Pérez, do Marina de Ferrol. Por la pista 2, Roberto Mourinho, do Club Natación Ponteareas. Por la pista 3, Manuel Ibáñez, do Club Natación Ponteareas. Por la pista 5, Enrique Carballo, do Pabellón de Ourense. Por la pista 6, Juan José Solleiro, do Club Natación Coruña. Na serie anterior, o nadador da pista 4, descalificado por salida anticipada.
Por la pista 4, Eric Matías, do Club Natación Hércules. Por la pista 5, Alejandro Ros, do Vigo Rías Baixas. Por la pista 6, Enrique Mandado, do Club Natación Hércules. Por la pista 1, Antonio Rivas, do Casino. Por la pista 2, Marcos Guimarães, do Portamiñá. Por la pista 3, Manuel Rodríguez, do Cidade de Santiago. Por la pista 4, Víctor Miguel, do Club Natación Xove. Por la pista 5, Gustavo Hermida, do Natación Narón. Por la pista 6, Miguel Iglesias, do Club Natación Fluvial. Por la pista 5, José Manuel Fernández, do Club Natación Mos. Por la pista 6, Raúl Miras, do Club Natación Coruña.
la pista 3, David Hernández, do Culleredo. Pola pista 4, Anselmo García, do Club Natación Xove. Pola pista 5, Figueira Domínguez, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 6, Julio Fierro, do Hércules. Atención, Andrés Rodríguez, preséntese en megafonía. Hasta el infinito y más allá, y vive Dios, escrito está. Si te doy mi palabra, no sé nombrar. No viví para pero sabes que siempre puedes contar conmigo. Viven de mí que soy un tanto animal, pero en el fondo soy un sentimental. Serie 11, David Martínez, do Club Natación Galaico. Pola pista 2, Martiño Fortes, do Club Natación Escualos. Pola pista 3, José Pazos, do Club Natación Escualos. Pola pista 4, Hugo Nogueira Pinto, do Club Natación Escualos. Pola pista 5, David Martínez, do Club Natación Monforte. Pola pista 6, Jesús Blanco, do Natación Narón. Na serie anterior, o nadador da pista 2 descalificado por salida anticipada. Serie 12, pola pista 2, Ismael Pérez, do Club Natación Monforte. Pola pista 3, Martín Sabut, do Pabellón de Ourense. Pola pista 4, Manuel Borracás, do Natación Coruña. Pola pista 5, Miguel Gracia, do Natación Narón. Atención, Andrés Rodríguez, acérquese a megafonía.
Serie 1, pola pista 1, María Luisa Pérez, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, Maroto Reguero, do Club Natación Traviesas. Pola pista 4, Marta González Rodríguez, do Club Natación Ponteareas. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. Na, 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 na. Atención, Andrés Rodríguez, do Club Natación Mos, récord galego, ten brazo masculino máis 75. Un forte aplauso.
pista 2, Teresa Pérez, do pabellón de Ourense. Pola pista 3, María José Fernández, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, María Ángela Gómez, do Club Natación Traviesas. Pola pista 5, Isabel Moral, do Club Natación Ponteareas. Recordamos que apareceu un pendiente dourado na piscina pequena. Mr. Rod Stewart, gracias. pista 2, María Teresa Telemín, do Club Natación Galaico. Pola pista 3, Coral González, do Club Natación Escualos. Pola pista 4, Silvia Serrano, do Club Natación Traviesas. Pola pista 6, Marta Vázquez, do Marina de Ferrol. Cuando las canta, sabe la barra y las escribe juntados al ritmo.
contra la crisis. la pista 1, Rosa Villasante, do Natación Coruña. Pola pista 2, Karina Diegue, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 4, Margarita del Amo, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, Rosana Sousa, do Club Natación Mos. Pola pista 5, Verónica Varela, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, María Carballo, do Club Natación Hércules. Serie 5, pola pista 1, Nair Covelo, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 2, Ana Roy, do Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, María de Lorenzo, do Club Natación Escualos. Pola pista 4,
Paula Mira, do Club Natación Escualos. Pola pista 6, Belén López, do Club Natación Hércules. Serie 6. Pola pista 1, Andrea Pazos, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 2, Raquel Durán, do Arteixo. Pola pista 3, Lucía González, do Club Natación Galaico. Pola pista 4, Macarena Ojea, do Portamiñá. Pola pista 6, Cristina García, do Pabellón de Ourense. Pista 1, Lucía
Freijo, do Natación Coruña. Pola pista 2, Claudia Abasolo, do Natación Coruña. Pola pista 3, Clarisa Gesto, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, Cora Vinagre, do Sporting Casino. Pola pista 5, Tatiana Baliño, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 6, Sira Sánchez, do Natación Escualos. Pola pista 3, Sara Ibáñez, do Club Natación Ponteareas. Pola pista 4, Pascual Gutiérrez, do Hércules. Pola pista 5, Natalia Lago, do Natación Coruña. Pola pista 6, Blanca Hermida, do Club Marina de Ferrol. Muy bien, Claudia. No me supiste perder, yo solo pienso en tu bien, no es necesario mentir. Algo pasa después, pero sobreviviré, sobreviviré. ¿Dónde está nuestro amor sin solución? Atención, María Cristina Colomo, do Pabellón de Ourense, pase por megafonía. Proba 13, 100 costas masculino. Serie 1, pola pista 2, Ángel Blanco, do Pabellón de Ourense. Pola pista 3, Lucio Terrén, do Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 4, Luis Ferreiro, do Pabellón de Ourense. Atención, María Cristina Colomo, do Pabellón de Ourense. Récord galego
la pista 1, Andrés Rodríguez, de Club Natación Mos. Por la pista 2, Carmelo San Jorge, do Club Natación Arteixo. Por la pista 3, José Cadavid, do Pabellón de Ourense. Por la pista 4, Guillermo Erruzo, do Galaico. Por la pista 6, Álvaro Fernández, do Club Natación Mos. Jesús Uribe, do Natación Fluvial de Lugo. Por la pista 2, Manuel García, do Pabellón de Ourense. Por la pista 3, Fernando Troncoso, do Club Natación Escualos. Por la pista 4, José Manuel Martínez, do Club Natación Monforte. Por la pista 5, Adrián Fontán, do Club Natación Mos. Por la pista 6, Manuel Fidalgo, do Club Natación Traviesas. Atención, Blanca Hermida, do Marina de Ferrol, récord galego en 100 costas, máis 40. Un forte aplauso.
Serie 4. Pola pista 1, Elias Pérez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 2, Manuel Pérez, do Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, Alberto Aliaga, do Club Natación Pontareas. Pola pista 4, Guillermo Fidalgo, do Club Natación Traviesas. Pola pista 5, Iván Martínez, do Club Natación Pontareas. E pola pista 6, José Manuel, del Club del Mar. Atención, por favor. Manuel Ramón García Colón, do Club Natación Pabellón Ourense, por favor, acuda á Secretaría de Competición. Serie 5. Pola pista 1, Jorge Pascual, do Club Natación Pontareas. Pola pista 2, Alejandro Bastía, do Club Natación Salvestra. Pola pista 3, Aitor de Luis González, do Club Natación Náutico de Vigo. Pola pista 4, Javier Lameira, do Club Natación Hércules. Pola pista 5, Manuel Pérez, do Club Natación Escualos. E pola pista 6, Andrés Carrera, do Club Natación Pontareas. Atención, por favor. O nadador Manuel Ramón García Colomo, do Club Natación Pabellón Ourense, con un tempo de 1 minuto, 44 segundos e 53 centésimas, bateu o récord galego de máis 70 anos. Un forte aplauso, por favor.
Manuel Sánchez, do Club Natación Escualos. Pola pista 2, David González, do Club Natación Hércules. Pola pista 4, Agustín de la Paz Vigo, do Club Natación Marina. Pola pista 5, Carlos Yáñez, do Club Natación Hércules. E pola pista 6, José Concesido, do Club Natación Ciudad de Santiago. Serie 7. Pola pista 3, Pablo Mera, do Club Natación Hércules. Pola pista 4, José Manuel Fernández, do Club Natación Mos. Pola pista 5, Javier Puente, do Club Natación Ciudad de Santiago. E pola pista 6, Jesús Quitas, do Club Natación Escualos. Na serie anterior, o nadador da pista 4 foi descalificado por salida anticipada.
Serie 8, pola pista 1, Juan Fernández, do Club Natación Cidade de Santiago. Pola pista 2, David Castro, do Club Natación Fluvial. Pola pista 3, Raúl Hermida, do Club Natación Narón. Pola pista 4, Juan Manuel Ferro, do Club Natación Sode. Pola pista 5, Rubén Villamor, do Club Natación Arteixo. E pola pista 6, Óscar Guirado, do Club Natación Culleredo. Serie 9, pola pista 1, Hugo Cancela, do Club Natación Pontareas. Pola pista 2, Isaac Rivas, do Club Natación Hércules. Pola pista 3, Alberto Taboada, do Club Natación Pabellón Ourense. Pola pista 4, Adrián Borja, do Club Natación Pontareas. Pola pista 5, Telmo Calle, do Club Natación Galaico. E pola pista 6, Santiago Fernández, do Club Natación Cidade de Santiago. A continuación, damos paso a 10 minutos de descanso antes dos relevos.
Decido López, do Club Natación Ciudad de Santiago. Acuda a Secretaría de Competición. Por favor, Alberto Taboada, do Club Natación Pabellón Ourense. Acuda a Secretaría de Competición. Por favor, José Codesido López, do Club Natación Ciudad de Santiago, con un tempo de 1 minuto 29 segundos e 84 centésimas, bateo o récord galego de máis 65 anos. Un forte aplauso, por favor. Atención, por favor. Alberto Taboada, do Club Natación Pabellón Ourense, con un tempo de 59 segundos e 22 centésimas, batiu o récord galego de máis 35 anos. Un forte aplauso, por favor. Un forte aplauso.
4 por 50 metros libre femenino. Serie 1, por la pista 1, o Club Natación Pontareas. Por la pista 3, o Club Natación Calaico. Por la pista 4, o Club Natación Traviesas. Y por la pista 5, o Club Natación Pontareas. Si esa puerta no la
Serie 2. Pola pista 1, o Club Natación Escualos. Pola pista 2, o Club Natación Casino. Pola pista 5, o Club Natación Coruña. E pola pista 6, o Club Natación Pabellón Ourense. Serie 3. Pola pista 1, o Club Natación Hércules. Pola pista 2, o Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 3, o Club Natación Galaico. Pola pista 4, o Club Natación Escualos. Pola pista 6, o Club Natación Pontareas.
Robe! Serie 4, pola pista 1, o Club Natación Portamiñán. Pola pista 2, o Club Natación Pontareas. Pola pista 4, o Club Natación Vigo Rías Baixas. Pola pista 5, o Club Natación Sobe. E pola pista 6, o Club Natación Pontareas. Serie 1, pola pista 2, o Pabellón Ourense. Pola pista 3, o Club Natación Traviesas. E pola pista 4, o Clube Natación Pontareas.
pabellón ourense do relevo máis 240 acuda a Secretaría de Competición, por favor. Por favor, que o equipo Club Natación Pontareas, o relevo do Clube Natación Pontareas de femenino máis 80, acuda a Secretaría de Competición. Por favor, atención, as nadadoras do Clube Natación Pontareas, con un tempo de 2 minutos, 1 segundo e 52 centésimas, han batido o récord galego de máis 80. Un forte aplauso, por favor.
Natación Mos. Pola pista 3, o Club Natación Vigo Rías Baixas. E pola pista 4, o Club de Natación Vigo Rías Baixas. Atención, por favor. As nadadoras do Club Natación Pabellón Ourense, con un tempo de 2 minutos 57 segundos e 11 centésimas, batiron o récord galego de máis 240 anos. Por favor, un gran aplauso. Pabellón Ourense. Pola pista 3, o Club Natación Culleredo. Pola pista 4, o Club Natación Salestra. Pola pista 5, o Club Natación Ardeixo. E pola pista 6, o Club Natación Coruña. I was 14 when
pista 2, o Club Natación Cidade de Santiago. Pola pista 4, o Club Natación del Mar. Pola pista 6, o Club Natación Galaico. Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. Take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. Na serie que se acaba de nadar, o nadador o equipo da pista número 4 foi descalificado por salida anticipada. Here's my key, philosophy. If Serie 5, pola pista 1, o Club Natación Hércules. Pola pista 2, o Club Natación Hércules. Pola pista 5, o Club Natación de Nerón. E pola pista 6, o Club Natación Cidade de Santiago. time goes by so naturally.
La serie que se acaba de nadar han sido descalificados, fue descalificado a pista número 1 y a pista número 5 por salida anticipada do cuarto relevista e 2 segundos. Serie 6, pola pista 1, o Club Natación Pontareas. Pola pista 3, o Club Natación Fluvial. Pola pista 4, o Club Natación Galaico. Pola pista 5, o Club Natación Vigo Rías Baixas. E pola pista 6, o Club Natación Escualos.
along and leave our troubles at home. Come with me, we can go to a paradise of love and joy, a destination unknown. Atención, por favor. O nadador do Club Natación Hércules, Fernando Bordallo Cortina, ha batido el récord galego con un tiempo de 33 segundos e 81 milésimas, máis 70. Fuerte aplauso, por favor. Que acuda o relevo más 160 de Club Natación Hércules, por favor. Atención, o Club Natación Hércules ha batido el récord galego de 4 por 50 metros libre, más 160 con un tiempo de 1 minuto, 50 segundos y 28 centésimas. Un fuerte aplauso, por favor. Con esto damos por finalizado esta primeira xornada de Campeonato Galego Máster de Inverno. Que pasen boa tarde.